IFM News. Lokal. Naruwaya manalon tinakipagpasat ti may kaupat a Wagyu Sorghum and Soybean Forum nga naangay iti ili ti Piddiga. Tinaso nga forum natratar ditoy iti agdama sitwasyon iti beneg ti agrikultura partikular iti panagtaraken ti baka. Malaksit iti dayta naibinsa-binsapay ti importansya na daytoy kanda iti oportunidad na may papaay karagiti manalon na. Nakipagpasat pa ni Administrator 𝐍𝐀𝐍𝐶 iti forum kan nangibati ti mensahe karagiti na surok limagasot ang nagatendar a manalon na. Kunana, kasapulan ti irigasyon amang suportar iti programa kan proyekto kasi ti Wagyu cattle tapnormang ay ti pagbiyagan ditoy probinsya. Kinarit na payda iti manalon nga agbalin nga innovative may panggap iti panagtalon dagitoy. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM.